Yo mataría por un roce de sus dedos en mi cuello. Pero él me despide con una mirada que quema como el sol de Santander en julio. Ayer. En el baño de la oficina. Vi su reflejo y supe que no era solo deseo, era una sentencia de muerte para mi cordura. ¿Y si te digo que mi jefe? Ese alfa de mandíbula cuadrada. Es el único que ha hecho sangrar mi secreto más sucio. Y aún así. ¿Lo quiero más que al aire que respiro? Me llamo David. Y en Santander. Donde el viento del Cantábrico azota las fachadas grises como latigazos de un amante cruel. Llevo 32 años fingiendo ser el tipo invisible que todos esperan. Trabajo en una agencia de marketing en el centro. Un edificio de cristal que refleja el mar como si quisiera ahogarse en él. Cada mañana. Bajo del autobús en la plaza porticada. Con el olor a sal y a pan recién horneado pegado a la ropa. Y entro en esa jaula de fluorescentes donde Antonio reina supremo. Él es mi gerente. Mi verdugo particular. Con esa presencia que llena la sala de reuniones como una tormenta inminente. Alto. De hombros anchos que estiran las camisas a medida. Ojos verdes que cortan como cuchillos de marisco fresco. Antonio no es solo un jefe, es el epítome del hombre que Santander cría, rudo por fuera. Calculador por dentro. Con esa sonrisa torcida que promete tanto y entrega tan poco. Yo. En cambio. Soy el beta perfecto en esta jerarquía invisible. Soltero por elección forzada. Vivo en un piso diminuto en el barrio de Puerto Pesquero. Con vistas a los barcos que se mecen como mis dudas nocturnas. Mi familia. Allá en un pueblo de Cantabria olvidado por los mapas. Me ve como el hijo pródigo que lo tiene todo, un trabajo estable. Un cuerpo que no delata nada. Una vida sin escándalos. Pero cada noche. Cuando el mar ruge contra los muelles. Me miro en el espejo y veo las grietas, el deseo que me quema el pecho. El miedo que me cierra la garganta. Nunca he besado a un hombre sin que me tiemble el pulso como a un ladrón en la noche. Y Antonio. Dios. Antonio es la grieta más profunda. Todo empezó hace 6 meses. En una de esas cenas corporativas que disfrazan el estrés con vino riojano y mariscos del día. La agencia celebraba un contrato gordo con una cadena hotelera local. Y el aire del restaurante en la península de la Magdalena olía a humo de leña y a promesas rotas. Yo estaba en mi rincón habitual. Sorbiendo una cerveza Estrella Galicia para no destacar. Cuando él se acercó. David. ¿Siempre tan callado? Pareces un fantasma en tu propia fiesta. Dijo. Con esa voz grave que vibra como el motor de un viejo Seat en la cuesta de Cueto. Su mano rozó mi hombro. Un toque fugaz que duró una eternidad en mi piel. Olía a colonia cara y a algo más salvaje. Como el sudor después de una carrera por la playa del Sardinero. Desde entonces. Sus miradas se volvieron un ritual. En las reuniones. Mientras yo presentaba gráficos de campañas que nadie recordaría. Él me observaba no con atención profesional. Sino con esa intensidad que hace que el mundo se reduzca a un túnel. ¿Estás bien? ¿Debbie? Pareces distraído. Me preguntaba en el pasillo. Inclinándose lo justo para que su aliento roce mi oreja. Yo balbuceaba excusas sobre el tráfico o el mal tiempo. Pero por dentro. El pánico y el anhelo se enredaban como algas en la red de un pescador. ¿Sabía? ¿O era solo su forma de dominar? De recordarme que en esta oficina. Él era el rey y yo. ¿Apenas un peón que podía barrer en cualquier momento? Mi vida fuera del trabajo era un eco vacío. Mis amigos.
Un puñado de tíos de la universidad que se casaron con chicas de ojos azules y ahora presumen de hipotecas en Torrelavega. Me invitaban a barbacoas donde yo sonreía y asentía, contando chistes sobre fútbol que me revolvían el estómago. Mi madre llamaba los domingos. Su voz ronca por los años fumando ducados: David. Hijo. ¿Cuándo traes a una novia? Tu padre y yo no somos eternos. Y yo mentía. Siempre mentía. Con uno pronto. Mamá que sabía bilis. El secreto me comía vivo, gay en una ciudad que ama sus fiestas de Semana Santa pero susurra sobre los raros como si fueran una plaga del mar. Antonio. Por su parte. Era el opuesto perfecto. Casado con Laura. Una abogada de pelo rubio y risa fácil que posaba en sus fotos de Instagram como una diosa del Cantábrico. 2 hijos. Un ático en el ensanche con balcón al Palacio de la Magdalena. Él hablaba de ellos en las pausas para café: mi pequeño es un crack con el balón. Como su viejo. Y yo escuchaba, sonriendo como un idiota, imaginando cómo sería si en lugar de su viejo dijera mi nombre en la oscuridad. Pero nunca cruzaba la línea. Él mandaba. Yo obedecía. En las revisiones de proyectos. Sus críticas eran látigos: David. Esto es flojo. ¿Estás dormido o qué? Y yo tragaba saliva, sintiendo el calor subirle por el cuello, deseando que esa ira se convirtiera en algo más sucio, más real. Poco a poco, el dolo empezó a filtrarse en mis venas como veneno lento. Las noches se volvieron insomnes, con el sonido de las olas chocando contra los rompeolas como un eco de mi pulso acelerado. Me masturbaba pensando en él, en su mano apretando mi muslo bajo la mesa de reuniones, en su boca reclamando la mía contra la pared del baño de la oficina. Pero al amanecer, la culpa me aplastaba. ¿Qué coño hacía yo? Un tipo normal de Santander, ¿soñando con follarse a su jefe casado? Intentaba distraerme con apps de citas anónimas, perfiles borrosos de hombres que prometían discreción, pero siempre borraba todo antes de un match. El miedo era más fuerte: un escándalo en esta ciudad pequeña destruiría todo. Mi trabajo. Mi familia. Mi fachada de hombre recto que va al mercado de la esperanza los sábados por bacalao fresco. Y entonces, las humillaciones sutiles comenzaron a acumularse. En una campaña para un festival de jazz local, propuse un enfoque inclusivo, con toques queer en los visuals para atraer a la juventud de la Universidad de Cantabria. Antonio lo vetó en seco: David. Esto no es Madrid. Aquí la gente quiere mariscos y sol, no banderas arcoíris. Guárdatelo para tu tiempo libre. Su tono era casual, pero sus ojos me perforaron, como si supiera que esa idea salía de mis entrañas más profundas. Los compañeros rieron. Un coro de risitas que me dejó helado. Y yo asentí, tragándome el nudo en la garganta. Esa noche, en mi piso, rompí un vaso contra la pared, viendo cómo los trozos brillaban bajo la luz amarilla de la farola. ¿Por qué coño me importaba tanto? ¿Por qué su rechazo dolía más que un puñetazo? Las semanas siguientes fueron un goteo de veneno. Él me asignaba las tareas más ingratas: revisar presupuestos hasta la medianoche, lidiar con clientes gruñones de hostelería que olían a vino agrio. Eres el mejor para esto. Debe. Confío en ti, decía, palmeándome la espalda con esa fuerza que me erizaba la piel. Confianza. Mi culo era control. Puro y duro.
Como el viento norteño que azota las playas en invierno. Yo llegaba a casa exhausto. Con el cuerpo pesado como plomo. Y me derrumbaba en la cama mirando el techo agrietado. En esos momentos, el deseo se volvía odio, odio hacia él por ser tan jodidamente perfecto. Odio hacia mí por desearlo como un adicto a la heroína cortada con sal de mar. Una tarde de lluvia torrencial. Cuando Santander se convierte en un laberinto de charcos y paraguas rotos. Me quedé hasta tarde corrigiendo un informe. La oficina estaba vacía. Solo el zumbido de los ordenadores y el golpeteo de la lluvia contra los cristales. Antonio entró sin avisar. Su chaqueta empapada pegada al torso. Delineando cada músculo como una escultura de mármol mojado. Debbie. ¿Todavía aquí? Eres un masoquista. Se acercó a mi escritorio. Inclinándose sobre mis hombros. Su aliento cálido en mi nuca. Olía a tormenta y a algo prohibido. Mi corazón martilleaba como un tambor en las fiestas de San Mateo. Déjame ver eso. Murmuró. Su mano rozando la mía al tomar el ratón. El contacto fue eléctrico. Un chispazo que me dejó sin aire. Levanté la vista. Y por un segundo eterno. Sus ojos se clavaron en los míos, no con lástima. No con superioridad. Sino con un hambre cruda. Animal. Pero se apartó. Bueno. Sigue así. Buenas noches. ¿Y se fue? Dejando un vacío que me succionó el alma. Esa noche. ¿En el baño? Me miré al espejo y vi un extraño, mejillas hundidas. Ojos rojos de tanto contener lágrimas. ¿Cuánto más podía soportar? El mar rugía fuera. Indiferente. Y yo me pregunté si saltar al vacío sería más fácil que seguir fingiendo. La presión se acumulaba como la marea alta en la bahía de Santander. Subiendo sigilosa hasta ahogarme sin piedad. En la oficina. Antonio se volvió un fantasma omnipresente, sus correos llegaban a medianoche con urgente en negrita. Sus comentarios en las reuniones eran dagas envueltas en halagos. Debbie. Tu dedicación es admirable. Pero necesitas más. Fuego. Fuego. La palabra se me clavaba en el pecho. Evocando imágenes de su cuerpo sobre el mío. Sudoroso bajo las sábanas de lino en su ático. Yo respondía con sonrisas tensas. Asintiendo como un perrito entrenado. Mientras por dentro me desangraba. Mi cuerpo empezó a traicionarme. Las mañanas. El café sabía a hiel. Y el espejo del baño reflejaba ojeras que ningún corrector podía ocultar. Intenté canalizarlo en el gimnasio del barrio. En la calle Cádiz. Donde los pesos chocaban como olas en los acantilados de Cabo Mayor. Sudaba a chorros. Levantando barras hasta que los músculos gritaban. Imaginando que era él quien me empujaba al límite. Pero el alivio era efímero, al salir. Con el olor a cloro y esfuerzo pegado a la piel. El deseo volvía como un boomerang. Una noche. Después de una sesión particularmente brutal. Me topé con un grupo de tíos locales en el bar de la esquina. Bebiendo cañas y hablando de la última regata. Uno de ellos. Un moreno de ojos negros como el petróleo del mar. Me miró con esa curiosidad pícara. «Hey. Debbie. ¿Vienes a por una ronda o a por algo más?» Su mano rozó mi brazo. Y por un instante. Consideré ceder, un polvo rápido en el callejón. Anónimo como la niebla matutina. Pero no pude. La imagen de Antonio se interpuso.
Su mandíbula tensa. Sus labios fruncidos en desaprobación. Me excusé con una risa falsa y huí a casa, donde el silencio me envolvió como una mortaja. Me tumbé en la cama. El colchón hundido por años de soledades. Y dejé que las lágrimas vinieran por fin. No eran sollozos dramáticos, sino un llanto silencioso. Como la lluvia fina que empapa Santander sin que te des cuenta. ¿Por qué él? ¿Por qué no un desconocido? ¿Alguien que no pudiera destruirme con una palabra? Porque Antonio no era solo deseo, era el espejo de todo lo que odiaba en mí, la sumisión. El anhelo de ser visto. De ser poseído sin remordimientos. Al día siguiente. El destino decidió apretar el nudo. Era viernes. Fin de mes. Y la agencia bullía con el ajetreo de cierres contables. Yo estaba en la fotocopiadora del pasillo, reproduciendo informes que se multiplicaban como peces en la rula. Cuando Laura entró. Su mujer. Alta. Elegante. Con un abrigo de lana que gritaba dinero viejo de Cantabria. Hola. ¿Debbie? Soy Laura. La esposa de Antonio. Él me ha hablado tanto de ti. Su sonrisa era perfecta. Dientes blancos como las conchas de la playa de Mataleñas. Extendió la mano. Y yo la estreché, sintiendo el peso de su anillo de casada como una cadena en mi muñeca. Charlamos trivialidades, el tiempo, que siempre es un arma de doble filo en esta costa, el último escándalo en el ayuntamiento por las obras eternas en el Paseo Pereda. Pero sus ojos, azules y penetrantes, me escrutaban como si pudiera oler el pecado en mi aliento. ¿Sabes? Antonio dice que eres indispensable. Dice que tienes una sensibilidad especial para las campañas. La palabra sensibilidad cayó como una piedra en el estanque de mi estómago. ¿Era una pulla? ¿O solo cortesía de esposa trofeo? Asentí, tartamudeando algo sobre el equipo. Y ella rió. Un sonido cristalino que me heló la sangre. Bueno. Cuídalo. Es un buen hombre. Pero a veces se pierde en su mundo. Se fue con un guiño, dejando un rastro de perfume floral que me revolvió las tripas. Antonio apareció minutos después. Fresco como si nada. ¿Viste a Laura? Vino a traerme unas entradas para el Racing el domingo. Su tono era casual. Pero noté el brillo en sus ojos. Esa posesividad que reservaba para su vida normal. Yo forcé una sonrisa, sí. Parece encantadora. Él se acercó. Demasiado cerca para ser profesional. Y bajó la voz, lo es. Pero no te creas todo lo que dice, a veces exagera. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa compartida del pasillo. Un accidente que no lo era. Mi pulso se disparó. Y por un segundo, creí ver en su mirada el mismo abismo que me consumía. Pero se apartó. Como siempre. Dejando el eco de su calor en mi piel. Esa noche. Solo en mi piso. El peso se volvió insoportable. Abrí una botella de vino de Rioja. El barato del supermercado de la inmobiliaria. Y me serví un vaso tras otro hasta que el mundo se tiñó de borroso. Recordé las palabras de mi madre. De un domingo lejano, David. Un hombre sin mujer es como un barco sin ancla. ¿Y si se enteraban? ¿Y si Antonio lo sabía todo y jugaba conmigo como un gato con un ratón herido? Me levanté tambaleante. Abrí la ventana al mar negro. Y grité al vacío. El viento se llevó mi voz.
Pero no el dolor. Al amanecer. Con resaca y el corazón hecho trizas. Juré que pondría distancia. Mañana hablaría con recursos humanos sobre un traslado. Mañana sería el día en que recuperaría el control. Pero el mañana trajo la tormenta. Lunes. El sol de diciembre entraba tímido por las persianas de la oficina, tiñendo los escritorios de un oro falso que no calentaba. Santander despertaba con su bullicio habitual, claxones en la Gran Vía. El aroma a churros desde las panaderías de Somocurrio. Yo llegué temprano. Con el currículum actualizado en un sobremanila. El corazón latiendo como un tambor de procesión en Semana Santa. Recursos Humanos estaba en el tercer piso. Un antro de archivadores grises y sonrisas protocolares. Traslado temporal a la filial de Bilbao. Ensayé en voz baja mientras subía en el ascensor. Bilbao era gris. Industrial. Pero al menos lejos de sus ojos. No llegué a pulsar el botón. Antonio me interceptó en el pasillo. Su corbata floja como si hubiera dormido mal. Debbie. A mi despacho. Ahora. Su tono no admitía réplica. Y yo lo seguí como un condenado al patíbulo. El sobrequemándome en el bolsillo. Su oficina era un santuario de poder, diplomas de la Universidad de Deusto enmarcados. Una foto de él con los niños en la playa de Liencres. Y una botella de brandy extremeño en el mueble bar. Cerró la puerta con un clic que resonó como un disparo. Siéntate. Obedecí. Las manos sudadas en las rodillas. Él se apoyó en el escritorio, cruzando los brazos sobre el pecho ancho. He visto tus números del fin de semana. Brillantes. Como siempre. Pero hay algo. Ofendí. Sus ojos me barrieron, deteniéndose en mi boca un segundo de más. Tragué saliva. El nudo en la garganta como arena del sardinero. Estoy bien. ¿Solo? ¿Cansado? Mentira. Él se rió. Un sonido bajo y gutural que me erizó la nuca. Cansado. Claro. Todos lo estamos en esta puta ciudad. Con el mar que no para de joder. Se acercó, sentándose en el borde del escritorio. Su rodilla a centímetros de la mía. El aire se espesó. Cargado de algo indefinible, tensión. Deseo. Peligro. Debbie. Mírame. Lo hice. Y fue mi perdición. Sus ojos verdes eran pozos sin fondo, reflejando el mar tormentoso que azotaba fuera. Sé que llevas algo encima. Y no es solo trabajo. Mi corazón se detuvo. ¿Lo sabía? Las noches de insomnio. Los roces accidentales que no lo eran. El modo en que mi mirada se demoraba en su nuca cuando se inclinaba sobre el ordenador. El pánico me inundó. Frío como el agua del Cantábrico en invierno. No sé de qué hablas. Murmuré. Pero mi voz traicionó, quebrándose como una ola en los riscos. Él suspiró, pasándose una mano por el pelo oscuro, revuelto como después de una siesta en la playa. Mira. Soy tu jefe. Pero también un tío de aquí. De Cantabria. Donde la gente se come sus mierdas en silencio. Si es personal. O no. Pero no me dejes colgado. Su mano se posó en mi hombro.
Un peso cálido que me ancló y me hundió al mismo tiempo. Sentí el pulgar rozar mi clavícula. Un gesto inocente que gritaba intenciones ocultas. Mi mente gritó huye. Pero mi cuerpo se inclinó hacia él. Traidor. Hambriento. ¿Es complicado? Logré decir. Y él asintió. Como si entendiera más de lo que decía. El momento se rompió con un golpe en la puerta, un compañero con un problema de cliente. Antonio se levantó. El hechizo disipándose como humo. Piénsalo. Mi puerta está abierta. Salió. Dejándome solo con el eco de su toque y el sobrearrugado en mi bolsillo. Cancelé el traslado esa misma mañana. Cobardía. Pura y simple. Pero en el fondo. Una chispa de esperanza, ¿y si él sentía lo mismo? ¿Y si este alfa impenetrable era solo una máscara para un hombre roto como yo? Los días siguientes fueron un baile al borde del abismo. En las reuniones. Sus miradas se prolongaban. Cargadas de promesas mudas. Una vez. Al pasar un café. Sus dedos se enredaron con los míos un latido de más. Y vi el rubor subirle por el cuello. Idéntico al mío. Fuera de la oficina. Santander conspiraba a favor, un atardecer en el faro de Cabo Mayor. Donde coincidimos por casualidad caminando al perro de su cuñado. El sol se hundía en el horizonte. Tiñendo el mar de sangre. Y hablamos de tonterías, el precio del atún en la rula. La nueva rotonda que jodía el tráfico en Parvallón. Pero bajo las palabras. El aire crepitaba. Debbie. ¿Nunca sales? Eres demasiado. Contenido. Dijo. Y su voz tenía un matiz ronco que me aceleró el pulso. Contenido. Sí. Eso soy. Respondí. Y por primera vez. Dejé que mi mirada se demorara en la curva de su boca. Él no apartó la vista. Fue el primer crack en su armadura, un silencio cargado. Donde el viento llevaba el salitre y el aroma de su colonia. Regresamos por separado. Pero esa noche. Soñé con él. No sexo sucio. Sino algo peor, sus brazos alrededor de mí en la playa desierta. Susurrando, quédate contra mi pelo. La Vica CHAM se volvió un incendio lento. Laura empezó a aparecer más. Con sonrisas que no llegaban a los ojos. Comentarios velados sobre la presión en el trabajo. Una vez. En el ascensor. Me arrinconó, Antonio trabaja demasiado. Tú lo sabes. ¿Verdad? Cuídalo por mí. Su perfume me sofocó. Y asentí. Sintiéndome como un ladrón en mi propia piel. Sabía que era irracional. Pero el celos me carcomía, imaginaba sus noches. Su cuerpo entrelazado con el de ella. Y el vómito subía por mi garganta. ¿Por qué él podía tenerlo todo? ¿Y yo nada? Intenté resistir. Salí con un viejo amigo a la taberna del herrero. Bebiendo sidra asturiana hasta el amanecer. Riendo de chistes machistas que me dolían como puñaladas. Pero al volver. Solo en la cama. El teléfono vibró, un mensaje de Antonio. Buenas noches. Fantasma. Descansa. Dos palabras que me destrozaron. Respondí igual. Y lloré hasta que el alba me encontró exhausto. Sabía que estaba al límite. El mar de Santander. Ese eterno testigo. Parecía susurrarme, salta.
O muere ahogado. Pero el salto requería valor. Y yo solo tenía cadenas. El punto de quiebre llegó como un golpe de mar en los acantilados, inesperado. Brutal. Imposible de ignorar. Era una tarde de finales de diciembre. Con Santander envuelta en esa niebla densa que transforma la ciudad en un sueño borroso. La agencia cerraba temprano por las fiestas. Y el aire olía a turrón y a promesas de Nochevieja en la Plaza Mayor. Yo estaba recogiendo mis cosas. El abrigo colgado en el brazo como un escudo. Cuando Antonio me llamó a su despacho. Una última cosa. Debe. 5 minutos. Entré. Y el mundo se derrumbó. Sobre su escritorio. Mi tableta personal. Abierta en una página de Grindr. El perfil que había borrado hace meses, discreto. 32. Santander. Busco conexión real. Fotos borrosas de mi torso en la playa. El mar de fondo como un amante indiferente. Mi estómago se contrajo. El pánico un puño helado en el pecho. ¿De dónde? Balbuceé. Pero él levantó una mano. Su rostro una máscara de granito. Encontré esto en el servidor compartido. Subiste el archivo equivocado en el backup de la campaña navideña. Su voz era calmada. Demasiado calmada. Como el mar antes del tsunami. Se levantó. Rodeando el escritorio. Y cerró la puerta con llave. El clic fue ensordecedor. Debbie. ¿Qué coño es esto? ¿Estás? No terminó la frase. Pero el juicio colgaba en el aire. Pesado como la niebla fuera. Me hundí en la silla. El mundo girando en espiral. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Traidoras. Imparables. Sí. Soy gay. Y no quería que lo supieras así. Las palabras salieron roncas. Como vómito. Él se quedó inmóvil. Su mandíbula tensa. Los ojos fijos en mí como si me viera por primera vez. Un silencio eterno se estiró. Roto solo por el tic-tac del reloj en la pared y el lejano ulular de una sirena portuaria. Esperé el despido. La humillación. El fin de todo. En cambio, se arrodilló frente a mí. Sus manos en mis rodillas. Cálidas a través de la tela del pantalón. Debe. Joder. Su voz se quebró. Y vi el abismo en sus ojos, no repulsión. Sino algo peor. Reconocimiento. No eres el único. Las palabras cayeron como un rayo. Iluminando las sombras. ¿Qué? Susurré. Pero él ya se inclinaba. Su frente contra la mía. Aliento entrecortado. Yo también. Desde siempre. Pero Laura. Los niños. Esta puta ciudad. Me atan. Su confesión fue un cuchillo, dulce y letal. Sus labios rozaron los míos. Un beso fantasma. Y el mundo explotó en fuego. No fue tierno. Fue desesperado. Hambriento. Como dos náufragos aferrándose a un trozo de madera en la bahía. Sus manos me subieron por los muslos. Tirando de mi corbata. Y yo respondí con furia contenida. Mordiendo su labio inferior hasta saborear sangre salada. Caímos al suelo. Alfombra áspera contra mi espalda. Su peso sobre mí como una bendición maldita.
Ropa rasgada. Gemidos ahogados contra su cuello. El olor a sudor y colonia mezclándose con el de la madera pulida. Él me penetró con urgencia. Sin preliminares. Solo necesidad cruda. Y yo arqueé la espalda. Clavando uñas en su piel. Gritando su nombre al techo. Fue clímax y catarsis, el deseo liberado en oleadas que me dejaron temblando. Vacío y lleno al mismo tiempo. Pero el después fue infierno. Yacimos enredados. Respiraciones jadeantes. Y la realidad se filtró como humo. Esto no puede pasar de nuevo. Murmuró contra mi pelo. Su voz un hilo roto. Tengo una vida. Me aparté. El frío invadiendo mi cuerpo desnudo. ¿Y yo qué? ¿Soy tu secreto sucio? Lágrimas frescas. Rabia hirviendo. Él se vistió en silencio. Evitando mis ojos. Y cuando abrió la puerta. El pasillo vacío lo tragó como al depredador que era. Salí de allí destrozado. La niebla envolviéndome como un sudario. Caminé por el paseo de Pereda. El mar negro lamiendo los muelles. Y vomité en un contenedor. Bilis y semen fantasma. El secreto estaba expuesto. No solo mío. Sino nuestro. ¿Qué precio pagaríamos? Esa noche. En mi piso. El teléfono no sonó. Solo el mar. Rugiendo su indiferencia. El shock me paralizó días. Fiestas navideñas pasaron en Blair, villancicos en la catedral. Polvorones que sabía a ceniza. En la oficina. Evitábamos mirarnos. Pero el aire crepitaba con lo no dicho. Él mandaba correos impersonales. Yo respondía con eficiencia mecánica. Por dentro. Moría, el beso quemaba como una marca. El rechazo como ácido. Intenté hablar con un terapeuta online. Pero las palabras se atoraban. Es complicado. Repetía. Como un mantra inútil. Laura notó algo. En una cena de equipo en el Serval. Su mirada se clavó en nosotros. Afilada como un anzuelo. Antonio está distante últimamente. Comentó casualmente. Pero sus ojos decían sé algo. Yo bebí demasiado chacoli. Riendo histéricamente. Y escapé al baño para llorar contra el azulejo frío. El fondo llegó en Nochevieja. Solo en mi piso. Con vistas a los fuegos artificiales sobre la bahía. Abrí una botella de cava y marqué su número. Feliz año. Dije cuando contestó. Voz ebria. Silencio. Luego, David. No. Colgó. El teléfono cayó de mi mano. Y me derrumbé. Sollozos que sacudían mi cuerpo como un barco en tormenta. Tocado fondo, roto. Expuesto. Invisible de nuevo. La parálisis duró semanas. Un limbo gris donde Santander se volvió un laberinto de sombras. Enero trajo vientos feroces. Azotando las ventanas de la oficina como reproches divinos. Yo funcionaba en piloto automático, café negro. Reuniones mudas. Noches de insomnio donde el techo parecía cerrarse sobre mí. Antonio era un espectro, su despacho puerta cerrada. Sus órdenes por email. Su presencia un vacío que dolía más que el rechazo. Los compañeros notaban la tensión. Chismes susurrados en la máquina de café. ¿Qué le pasa a David? Parece un zombi. Yo sonreía.
Excusas sobre gripe. Pero por dentro, el vacío me devoraba. Intenté reconstruirme. Me inscribí en un grupo de senderismo por los picos de Europa, escapando los fines de semana a montañas que aplastaban el mar en mi mente. El aire puro. El crujir de botas en la nieve. Me devolvía fragmentos de mí, el David que escalaba riscos en la adolescencia, soñando con horizontes sin cadenas. Pero al volver, el deseo regresaba. ¿Traicionero? En sueños donde su cuerpo me reclamaba sin piedad. Una mañana de febrero. El destino forzó la mano. Una auditoría interna, revisión de todos los backups, incluyendo el fatídico Elite Guy. Un chaval de Reynosa con acné y ojos curiosos. Me llamó, David. Hay un archivo raro en tu carpeta. ¿Quieres que lo borre? Mi sangre se heló. No. Yo me encargo. Pero era tarde, el rumor voló. En el almuerzo. Miradas oblicuas. Risitas contenidas. Y entonces, Laura apareció en la oficina. No con sonrisa, sino con furia contenida en los ojos. Me esperó en el parking, bajo la lluvia fina que empapa hasta el alma. Debbie. Una palabra. Su voz era hielo vasco. La seguía su coche. Un Audi reluciente que olía a cuero y traición. Sé lo tuyo con Antonio. Soltó sin preámbulos, encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas. ¿Qué? Mentí. Pero ella rió. Amarga. No soy idiota. Las miradas. Los accidentes. Y ese archivo. Dios. Qué patético. Lágrimas en sus ojos. No de dolor, sino de rabia. Llevo años sabiéndolo. Sus viajes de trabajo. Los mensajes borrados. Pero tú. ¿Tú eres el catalizador? El mundo se redujo a ese habitáculo húmedo. Confesé todo, el deseo. El beso. El vacío. Ella escuchó. Fumando hasta el filtro. Ceniza cayendo como nieve sucia. Se lo diré. Hoy. ¿Y tú? Desaparece de nuestras vidas. Salió del coche. Tacones resonando en el asfalto mojado. Dejándome solo con la lluvia y el eco de su veredicto. Corrí a la oficina. Irrumpiendo en su despacho sin llamar. Él estaba al teléfono. Pero colgó al verme. Pálido como un náufrago. Debbie. ¿Qué? No lo dejé terminar. Laura lo sabe. Todo. Las palabras salieron como balas. Y vi el pánico en su rostro, el alfa derrumbándose. Se levantó. Rodeándome. Pero yo lo empujé. No me toques. ¿Ves? Esto es lo que pasa cuando juegas con fuego. Lágrimas mías. Suyas. Mezclándose en el aire cargado. Lo siento. Murmuró. Voz rota. Pensé que podía controlarlo. Tú. Me haces perder el control. Sus manos en mi cara. Suplicantes. Y por un instante. Cedí, un beso salado. Desesperado. Último. Pero me aparté. No. Se acabó.
Renuncio. Las palabras fueron liberación y puñal. Firmé la carta esa tarde. Bajo su mirada destrozada. El clímax no fue en gritos o peleas, fue en el silencio posterior. Esa noche. En su ático. Antonio confesó a Laura. Escuché los ecos por teléfono. Su voz quebrada, sí. Es verdad. Lo amo. Gritos. Portazos. El sonido de un hogar rompiéndose como cristal en el Cantábrico. Ella se fue con los niños a casa de su madre en Bilbao. Dejando un vacío que él llenó con brandy y llamadas borrachas a mí. Vuelve. Debe. Por favor. Pero yo no respondí. El dolor era mío ahora. Pero también el poder, rechazar al hombre que me había roto. Los días siguientes fueron catarsis muda. Empaqué mi piso. Vendí muebles en Wallapop. Planeé un futuro sin cadenas. Santander. Mi amor-odio eterno. Se volvió testigo de mi renacer, caminatas por la playa de la Magdalena al amanecer. Cafés en La Mulata con desconocidos que no juzgaban. El deseo por él no desapareció. Pero se transformó, de veneno a cicatriz. Antonio pagó el precio primero. La agencia murmuró sobre sus crisis personal. Clientes se fueron por la tensión palpable. Él dimitió un mes después. Mudándose a un apartamento en el centro. Solo con sus demonios. Nuestros caminos se cruzaron una vez. En el mercado de la esperanza, yo comprando merluza fresca. Él con bolsas ojerosas. Nuestras miradas se encontraron. Un segundo de abismo compartido. Cuídate. Dijo. Voz ronca. Tú también. Respondí. Y seguí adelante. El peso del pescado en mis manos como ancla nueva. La curación fue lenta. Como la marea baja que deja conchas rotas en la arena. Empecé terapia real. En un centro de Santander con vistas al puerto. Hablando de la vergüenza que me había comido vivo. Eres valiente por llegar aquí. Dijo la terapeuta. Una mujer de pelo gris y ojos amables. ¿Valiente? La palabra se hundió en mí. Germinando. Salí del armario con mi madre por Zoom, mamá. Soy gay. Siempre lo he sido. Silencio. Luego sollozos, hijo. ¿Por qué no antes? Te quiero igual. Lágrimas compartidas. Un puente sobre el mar. Trabajé freelance desde un coworking en el barrio del Río de la Pila. Campañas para ONGs queer que me llenaban el alma. El deseo por Antonio se desvaneció en ecos. Reemplazado por citas reales, un profesor de literatura en un bar de tapas. Un artista de Bilbao con manos manchadas de óleo. No amores épicos. Pero honestos. Sin máscaras. Y un día. La herida cicatrizó lo suficiente para respirar sin dolor. Primavera llegó a Santander con su brisa suave. Flores en los jardines del Parque de la Magdalena. Y yo con ella. Caminaba por el muelle de Maliaño. El sol calentando mi piel como un perdón tardío. Y sentí el mundo expandirse, no más túneles. Solo horizontes abiertos al Cantábrico infinito. Antonio reapareció en las noticias locales, un artículo en el diario montañés sobre su nuevo negocio. Una consultoría de marketing inclusiva en Bilbao. Después de una crisis personal. Antonio regresa más fuerte. Decía. Con foto sonriente pero ojos vacíos. Laura había pedido divorcio. Custodia compartida.
Una batalla legal que lo dejó endeudado y solo. Hice clic en el enlace. El corazón apretado. Pero no llamé. En cambio, borré su número. Un ritual de cierre, cenizas digitales en el mar virtual. Mi vida floreció en lo pequeño. Amigos nuevos en la escena queer de la ciudad, noches en la Casa de la Cultura con charlas sobre identidad. Besos robados en el after de un Pride modesto pero feroz. Mi madre vino de visita. Abrazándome en la estación de Renfe con brazos huesudos pero fuertes, eres mi David. El de siempre. Paseamos por el Sardinero. Comiendo helados de turrón. Y le conté pedazos de la historia. Sin nombres. Solo dolores. Ella escuchó. Fumando un ducados a escondidas, la vida es como el mar. Hijo, te azota. Pero te deja seguir nadando. El precio que pagó él fue el espejo del mío, y HN eterno. Oí por rumores que bebía demasiado. Que sus noches eran solitarias en un piso con vistas a la ría. Una vez. En una feria de empleo en el Palacio de Festivales. Nuestras miradas se cruzaron en la multitud. Él levantó la mano. Tentativa. Pero yo giré la cabeza. No por odio, sino por piedad hacia nosotros mismos. Seguimos caminos separados, yo. Hacia la luz, él. Cargando el peso de lo que pudo ser. La sanación no fue lineal. Hubo recaídas, noches donde su fantasma me visitaba en sueños. Su cuerpo un recordatorio de lo prohibido. Pero las contrarrestaba con rutinas, yoga en la playa al alba. Journaling donde vomitaba las sombras. Soy suficiente. Escribía. Tinta azul como el mar calmado. Y lo era. Encontré amor en lo inesperado, Mateo. Un pescador de Santoña con manos callosas y risa que olía a sal. No fue pasión incendiaria. Sino calma profunda. Besos lentos en la cocina mientras freía rabas. Me gustas tal como eres. Dijo una noche. Y creí. Santander. Mi eterna amante traidora. Se redimió en detalles, el sol filtrándose por las hojas de los castaños en el paseo de Pereda. El jazz flotando desde el jazz cava en verano. El orgullo de sentirme visible en una ciudad que una vez me ahogó. No gané trofeos, solo paz. La de vivir auténtico. Sin fachadas. Hoy. Un año después. Camino por la playa del Puntal. Arena fina entre los dedos. El viento susurrando secretos al oído. El mar está en calma. Olas perezosas lamiendo la orilla como un amante arrepentido. Pienso en Antonio a ratos. No con rabia, sino con una tristeza suave. Como el eco de una ola lejana. ¿Dónde estará? ¿En Bilbao? Reconstruyendo ruinas. ¿O aún anclado en el pasado? No importa. Su precio fue la familia que fingió. El yo que reprimió, el mío. La ilusión de control. Ambos pagamos. Y en ese equilibrio cruel. Encontramos justicia. Mi vida es un tapiz modesto, freelance estable. Mateo durmiendo a mi lado con ronquidos que suenan a redes en el agua. Madre enviando paquetes de sobaos pasiegos con notas garabateadas, come. Flaco. No hay finales felices de película. Solo la cotidianidad que cura, un café en la terraza de la Trasteca. Riendo de tonterías, una campaña que lanzo para una asociación LGTB local. Viendo banderas arcoíris ondear en la plaza porticada. A veces. En noches de insomnio. Me pregunto, ¿valió la pena el fuego?
Sí. ¿Por qué me forjó? El deseo no fue maldición, sino catalizador, me obligó a mirarme. A romper cadenas invisibles. Santander. Con su mar caprichoso. Me enseñó que la vida no es sobrevivir las tormentas, sino bailar en ellas. Y si el destino nos cruza de nuevo, le diré, gracias por romperme. Para que pudiera reconstruirme. O quizás solo sonría y pase de largo, dejando que el viento lleve el resto. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto tiempo más fingirás ante el espejo? ¿Antes de que el mar reclame su verdad?